Koj txoj kev xav yog los a mog? Txawm tias koj tsis hais qhia rau kuv los kuv yeej nkag siab thiab kuv yeej to taub koj zoo os. Qhov koj tsis yuam kuv, kuv tsis tu siab rau koj. Kuv yeej paub zoo hais tias koj txoj kev npau suav thiab koj lub neej pem suab nws tsis yog los nyob nrog tus tib neeg txom nyem zoo li kuv lawm. Es txawm kuv yuav hlub koj npaum twg thiab yuav quaj thov koj npaum li twg los koj thiaj li ntsia tsis pom. Hlub, koj mus tom ntej ua tib zoo saib os mog. Ntshe kuv tsuas ua koj luag thiab kuv tsuas coj koj kev los txog txij no lawm xwb. Es dhau no los tom ntej, yuav tshais ruam los ua tib zoo saib, yuav taug kev los ua tib zoo ntsia, koj lub neej thiaj tsis los los kua muag zoo li kuv os. Kuv yeej paub zoo hais tias kuv tsis los sawv nyob tau koj txoj kev npau suav. Es txawm kuv yuav hlub koj npaum li twg thiab nco koj npaum li cas los txog thaum kawg ces ntshe yuav tau ua ib siab li hnub no xwb. Es cia kuv ua tus yeem swb tag nrho ib puas tsav yam ntawm koj thiab kuv txoj kev hlub. Es cia koj mus raws li koj txoj kev npau suav. Yog tias tus tib neeg koj nyiam koj hlub ntawd nws hlub hlub koj lawm no ces koj yuav tsis nco qab txog kuv lawm os. Ho yog tias nws tsis hlub koj, nws ua koj mob siab, ua koj chim siab koj tu siab no ces koj tig lub sij hawm me me los xav txog kuv os mog. Koj nco qab ntsoov hais tias kuv hlub hlub koj, es kuv niam txhawj txhawj koj. Koj tsis nco noj mov los kuv niam kom koj noj mov, koj tsis nco haus dej kuv niam kom koj haus dej. Es ntshe twb ua ib qho chaw tab tab kaum rau koj. Tab sis txij li hnub no mus lawm yav tom ntej, ces tus tib neeg uas tab tab kaum koj ntawd, nws yuav tsis los tab kaum koj ntxiv lawm. Yuav mus tom ntej es ua tib zoo saib os mog. Koj mus lawm ces kuv yuav rov. Yog tias kuv hnov qab tau ib puas tsav yam ntawm wb es tsis kho kuv siab, es kuv mus ua tau neeg no muaj hnub koj rov qab los kuv tseem nyob tos koj. Ho yog hais tias kuv mus ua tsis tau neeg, nyob tsis thooj teb xwm chaw, noj tsis qab nyob tsis zoo lawm no ces koj los koj txhob nrhiav kuv lawm nawb. Koj rov qab mus ncig tej qub chaw nyob chaw zaum chaw pw, es ua tib zoo saib zoo ntsia. Tej huab tej xyw nyob ib cag ib ncig ntawm koj ces yog kuv os mog. Kuv hlub koj los txog txij no, ua zoo rau koj los txog txij no, los koj tsis pom txog kuv txoj kev zoo, es koj niam muab kuv dua rhiav cia tom qab, es kuv thov koj npaum li twg los koj niam mus lawm ntsiag txiag, ces kuv zeem lawm os. Yog ua tau neeg thiab yog lam hloov tau, ces muab koj hloov ua li kuv ib nyuag pliag, es kom koj paub txog hais tias txoj kev mob siab thiab txoj kev lwj siab zoo li cas. Tab sis hloov tsis tau thiab pauv tsis nyog, es txawm tias kuv ib leeg yog tus mob, kuv ib leeg yog tus nco koj xwb los kuv yuav tsis pom qab tu siab rau leej twg os. Kaj ntug tag kis mus lawm yav tom ntej, es thov kom koj mus tau raws li koj txoj kev npau suav thiab koj txoj kev xav nawb los. Ntawm koj thiab kuv wb, ces ua ib siab muab tso tseg txij li no mus. Es koj txhob xav txog kuv, koj txhob nug txog kuv. Nyob rau tiam no ces ntshe kuv yuav tsis tau koj lawm. Es kuv mam li muab xav hais tias yog tim kuv txoj hmoo, es txawm kuv yuav hlub koj npaum li twg thiab nco koj npaum li cas los kuv thiaj li tsis tau koj. Es txog thaum kawg thiaj ua chaw mob siab lwj siab rau kuv xwb os.